Ya, selamat pagi. Selamat betemu baru. Selamat kitai ningaka cherita ba Dian Linang Channel ke pagi tu. Nyadi endang baka selama peninga, aku datai deka merindang kita, deka becherita ke kita. Nyuka tau aku ambai kalu mayuh makai burian. Laban kitai nemu ba Dian Linang Channel tu dua iti cherita kitai ke lama dia nyau udah abis. Nyadi aku ke datai ke sekali tu ka becherita kita ngena cherita ke baru nyadi cherita tu. Endang ari kami semenua empu, aku suba meri lubah mansut ke tu laban ka ngenatai ke cherita ke diberi ari orang bukai nyadi tu ari kami sebala. Nyadi cherita ke diberi orang kira mayuh enda ke manah manah udah dipilih ngelama tu. Tang tu aku nyuka ngenatai ke cherita ari diri sebala. Tu pan umbas iya ga peda aku ngelama tu sigi enda dibantai ke awak ke maya ke nyu kurang agi cherita beketu endur aku mantai ke iya. Tang munyi ku aku ngelama tu sebedau becherita aku dulu minta ampun ngagai bala kita enti sema orang ke ba cherita aku tu sama nama enggau kita. Tauka bisi orang ke nyadi orang ke demunsuh sida tu orang ke delaban sama nama arap kita nemu tu cherita anang anang pedis ati kitai neh taja pun kitai nemu nama kitai ari kelia selalu ngangkat ke nama ke ini kitai anang enda nyamai ati kita ninga iya laban tu cherita deh. Cherita ke nyadi dulu kelia. Nyadi ukai aku nyelinting nama kita laban tu endang sigi nama ke dipadah ke orang ngagai aku ba endur tu. Nyadi nama-nama ke bukai ukai ukai hero meh ba cherita tu pia mega enti bisi nyut kena ke kita sebilik kena ke bala kita. Anang kita pedih ati ditu neh. Laban kitai enda sigi gaya ngenatai ke cherita ukai nyelinting ukai ka bejai pangan diri ukai ka ngemaruh pangan diri ukai mega ka ninggi ke orang ke ngempu nama tauka nyadi hero ba cherita tu ne pia kita. Nyadi arap ke semua kitai bela nemu faham utai ke dicherita ke ba. Pengingat tuai deka kenatai aku ba channel aku tu. Nyadi peninga penatai aku ke sehari tu ba Dian Linang Channel ka ngenatai ke kita siti cherita ke baru iya ke dikumbai cherita Bedindang. Nyadi kenu ko cherita. Cherita Bedindang tu beasal asal iya suba ari kira ari kepuas asal cherita tu orang ke ngempu nama cherita tu deh ari kepuas. Nyadi kitai bela nemu kepuas tu iya ke temu aku endang sigi ari sepiak nyin tang beketo ku jalai cherita. Nya kitai berengkah enggau cherita ke baru. Sigi munyi keterubah kitai becherita nyau ngambi bisi empat minit lima minit nya kena kitai ngepun ke dulu. Nyadi kenu ko cherita dulu kelia ba Kepuas orang ke ari menua Kepuas nyin suba endang selalu amat begiga ke menua ke baru. Sida tu selalu rembus ngagai menua Batang Rajang kin deh ngiga menua ke baru. Laban endang sigi amat munyi ko aki ini asal bala mensia bala kitai Iban iya ke ba Batang Rajang suba endang sigi ari nyin ke bendar iya. Tang laban nyu pecah kiak kiak. Nyadi Baja kenu ko cherita. Mayuh enda bala iya ke udah dulu. Nemuai ngagai Batang Rajang. Nyadi datai ba Batang Rajang maya nya kenu ku cherita, sida tu ngira mayuh enda endur diau nyamai endur ngidup kediri ikan, babi, jelu. Kitai nemu ikan menua nya baka ikan da kepuas din meh bisi nya semayah empurau baka nya meh sama bela tapah bela bisi baka nya. Tang laban kitai Iban endang chukup mayuh. Ba kepuas din suba nyu ka bebagi begiga ke menua. Nyadi kenu ku cherita bala sida baja tu iya ke dulu agi mayuh ke nemuai ngagai Batang ukai nemuai nya endang sigi pindah ngagai Batang Rajang datai din sepi diri nyamai enggai pulai lalu bebini jadi enggau orang ke Batang Rajang din. Pia deka. Nyadi siko ari bala sida iya ke kala pulai kin kitu iya nya Demung. Nyadi Demung tu tadi sida iya seraban iya ke dulu ngagai Batang Rajang suba kenu ku cherita alu bisi becherita madah ke menua ba Batang Rajang amat nyamai endur begiga. Nyamai endur betanam, nyamai endur ngasu beburu berikan laban utai ke sebelah kampung upa macham iya bisi magang. Pia deh ko. Tang penusah menua nya selalu enda charut dikachau orang. Pia deh. Aku enda nyebut ke kita orang ke selalu ngachau sida tu meh. Enggai ga aku nyebut laban kitai bela nyaga ati rutin kitu. Nyadi selalu dikachau munsuh pia deh ko. Demung nya. Nyadi raban kami ke dulu suba iya ke seretai selalu kin kitu selalu iya ke dulu meh mindah ke nempu ke Batang Rajang suba. Tak aku tu aja agi tinggal. Udah nya iya ke bukai kira udah mati pia deh ko Demung tu becherita enggau bala sida baja lebuh maya iya ke mulai kediri ngagai Kepuas kenu ku cherita laban Demung tu suba pari Kepuas. Ndai mati lapa nya deh pia deh ko sida ke ba Kepuas deh nanya. Nya mah laban ba Batang Rajang tu nyamai amat endur diau nyadi menua nya diperebut ke orang nyadi orang ke ari ulu belaban enggau kami ke ari ili tu. Nyadi bala kitai ke bukai suba angka nyau ambih nyadi ka tinggal aku tu da ngampi orang ke ba Batang Rajang din nyadi aku tu diau ba rumah Radin begulai enggau sida Bugat sida Bata din pia deh ku iya. Nya ke agi enggau ku begulai ngetan kami din nyadi da pelaba ka aku enti orang tak majak ngalah kami dia kami nya enda bulih lama diau menua nya. Laban nyuka tiap tarang ah bisi orang datai ngachau menua kami. Pia deh ko Demung tu becherita deh. Demung ke ngemai cherita tu tadi. Nyadi maya nya kenu ko cherita Demung ke becherita tu. Demung tu ke Batang Rajang suba. Bujang iya kin maya ke enggau rekin. Tang iya diatu udah bebini jadi enggau orang ba Batang Rajang din nyadi netap kediri begulai enggau bala sida ba rumah Radin dia kenu ko. Tang menya munyi ku iya tadi menua sida iya nadai entu nyamai balat enda dikachau orang. Endur ngidup kediri endur betanam betupi begiga ke babi jelu ikan sigi nyamai. Tang menya. Menua nya siga pia deh ko iya. Nyadi sida demung tu kira iya madah kediri enda entu ulih tan lama media enti nyu majak beketo laban orang ke datai kadang-kadang ukai tak siku dua beraban-raban tak baka ke ngerap-ngerap sida iya te nadai nadai temu besemaya nadai temu tuku ka sida iya nginti mandi kenu ko bumai. Enti orang nya udah datai nadai milih orang nya endang sigi dibunuh orang sida pia ne ko. Nyadi penyamai anu diau menua nya sigi amat tang mayuh enda utai dikenangi. Pia deh ko Demung nya becherita enggau sida da menua din ba Kepuas din deh lebuh maya ke pulai nemuai iya tu tadi madah ke nya menua nya nyamai anu diau tai iya becherita mayuh tai ngachau. Nyadi kenu ko cherita maya nya. Orang ke endang sigi kering tegal, orang ke sigi berani menua Kepuas dia suba lalu. Baum sida ninga utai ke tusi Demong laban kasih ke bala sida ke udah dulu ngiga menua kin ka netap ke nempu din balat enda dikereja ke orang nadai kira enda entu tan meh nya nyu tinggal baka sida ke renggat Demong tu ka Demong aja agi begulai enggau bala sida ba rumah Radin. Sida Radin tu suba engka nya orang ke dulu gi kini enda nemu aku. Nyadi kenu ko cherita Baja tu tadi maya nya. Iya nyau berunding bebaik ke bala sida suka, sida jambai. Nyadi nya sigi orang ke tampak enda rita ba kepuas maya nya kenu ko iya. Tu laban tu utai ke lama. Nyadi iya lalu berunding kira kasih ke bala sida demung ke udah ka. Ngentap kediri din tang enda enda entu nyamai diau selalu amat deka kachau orang. Pia deh ko Baja tu tadi. Nyadi Baja kenu ko cherita bisi anak lelaki siko nyadi iya enti tadi berunding mai orang kin kira ka nulung bala sida demung ke ba Batang Rajang. Nyadi iya madah ngagai bini iya bini bini Baja tu tadi kenu ko cherita nyelung. Nama bini iya. Nyadi anak seduai iya nya agi mit kira dalam tujuh tauka lapan tau lapan taun meh nya kenu ku cherita umur Bedindang maya nya nya anak seduai laki nama Bedindang deh anak Baja enggau Nyelong tadi. Nyadi iya madah ke bini iya. Kasih ke sida demung orang bukai bala kitai nyudah mih mati din laban orang din nyadi aku tu ka ngemai bala kitai ke iya ke ulih dikarap ari menua kitai tu nulung sida din. Pia deh ko. Nyadi kenu ku cherita ngasuh meh bini iya laban sida demung tu kenu ku cherita ukai orang bukai ga enggau sida baja tu deh. Sida nya bela ari menua nya suba. Tang sida nya ka nguji dulu kin. Sida Radin tu angka orang ke dulu gi. Nyadi kenu ku cherita, sida tu bedarat tadi neh betemu enggau bala ke ari Lubok Antu. Nya Lubok Antu tu nemu nya jauh ari sida iya nya ari Kepuas enda aku nemu. Tang ku sida iya betemu orang dia laban ba Lubok Antu nya suba pan orang nya pan mayuh asal datai ari Kepuas. Nyadi kenu ku cherita betemu sida dia lalu berandau. Nyadi bala sida baja tu madah ka sida iya ka ngagai Batang Rajang laban ninga rita bala kitai Iban bala ne dikachau orang ba Batang Rajang ne pia ko. Nyadi datai ba Lubok Antu sida tu tadi kenu ko cherita lalu betemu enggau orang ke berani kering ba Lubok Antu dia ga. Nyadi ba Lubok Antu nya orang ke. Temu sida tu mayuh mura bukai kering lapa. Kitai Iban kelia enda sigi mayuh kering ah. Betemu tang orang ke enggau sida baja suka jambai tu ke betemu nya renang, dundang enggau rengayung ah sida orang ke dibai sida tu kenu ko. Bisi bala bukai ukai ngumbai sida tu aja ne. Nyadi tu nama orang ke. Nyengala nyengala agi meto ko nyadi nama ke bukai enda disebut mayuh orang ke debai. Pia mega bala sida bajau ukai sida tiga nya aja nya. Bisi orang bukai debai kenu ko cherita. Nyadi begulai sida tu tadi orang ke nya meh orang ke endang sigi kering laban baja tu enti kita ingat endang sigi tuai kayau orang baja tu. Iya nya tadi begulai enggau bala sida renang dia nyu enam iko sida ke nyengala raban rayat. Bala iya ke bukai mayuh tang orang ke nyengala tau deka arap endang sigi sida enam. Nyadi kenu ku cherita sida tu alu baum ka ngagai Batang Rajang sida iya begulai enggau bala betuai ke baja. Baja suka jambai tu orang ari Kepuas ari Lubok Antu nya Renang, Dunang enggau Rengayung. Nya. Nyadi kenu ku cherita maya nya sida iya begulai. Enggau Demung, laban Demung ke udah nemuai kin madah nyadi sida iya luka sertai Demung. Nyadi Demung tu pen enggau sida iya. Kenu ku cherita. Mayuh bala sida tu. Pejalai sida tu ngagai Batang Rajang pen enda temu pengelama. Nadai temu pengelama orang tu. Lama pejalai orang tu. Kenu ku cherita. Endur sida ngenatai kediri. Nyadi. Maya sida ke bejalai mayuh enda mutai ke betempuh enggau sida iya. Ukai tak semina munsuh aja jelu, jelu ke mangah antu bisi kenu ku cherita betempuh enggau sida tu. Tang sida tu orang tu kelia mayuh enda utai kena muru antu bisi utai kena ngelaban bisi pengering ngelaban jelu mayuh jelu mangah maya nya kelia kitai bela nemu. Tang mujur ga sida iya ulih ngenatai kediri ba menua sida Demong. Nyadi Demong ke pulai mansang tu kenu cherita ukai menya siko aja tang nama ke disebut orang siko aja enda dini berani utai nya ukai semak semak nya. Kitai uji deh bejalai ngena kerita ke diatu bejalai kin enda temu berapa pengelama meh deh datai. Anang orang tu kelia nyau bebulan nya bejalai nya. Kenu ko baru sida te datai ba Batang Rajang nya. Enda nemu bekeni pejalai nemu nya bisi merau nemu nya nadai aku tang diatu sebut laban tu enda entu silik ga utai ke sebut madah ke hari nya hari tu hari tu nemuai kitu pia deh ko. Nyadi datai sida tu ba Batang Rajang kenu ko cherita nyau sinu bala sida baja tu. Ninga cherita bala ke udah agi tinggal dia madah ke sida iya nyau basai ke genggam semengat belama. Enti empai tawas hari siti enti sida malam langkau umai enda nemu deh empu idup laban utai ke datai nyerang sida tau ngenyit ngenyit ko nyau tawas hari siti nya baru enda nemu empu idup sehari nya. Pama menua tu suba deh angat orang ke balat enggau bekachau ke sida tu. Orang ke ngachau sida nya kering-kering agi beraban-raban pandai ga orang nya neh ngelaban sida lebuh maya ke kediri baka nya utai ke dipupuk orang sida nya. Nyadi kenu ku cherita penatai bala sida baja sida suka jambai sida renang dundang enggau ngayung tadi begulai enggau orang ke ba Batang Rajang din ba rumah Radin kenu ko iya. Nyadi cherita sida nya ke balat nar kachau orang nyau ngerembai nyu ditemu orang kulu kili. Nyadi pia mega berita tu tadi nyu ditemu orang ke selalu ngachau sida iya enda bekeni ku nya tau temu aku enda nemu tang bisi didinga orang nya. Penatai bala sida baja tu kia pan bala sida renang ngagai Batang Rajang kia pan bisi ditemu orang kenu ko cherita. Kitai enda nemu ari ni utai tu tau temu laban cherita tu ditu madah ke penatai sida nya ditemu orang. Nyadi kenu ko cherita taja pan sida tu ditemu orang penatai orang ke selalu enda ngachau sida kia nadai nentu nangi ke orang nya. Datai sida iya bekenya enda datai sida iya bekenya pia ko runding orang ke sigi ka ngachau sida tu kenu ko cherita. Nya nama deh laban penatai sida tu tadi agi bisi ga sida serumah nya enti maya ke ba langkau umai tauka bisi babas ke panjuk nyumpit ke kampung agi bisi ke sida tu nyau nyau laban orang ne nadai pulai tumbuh tetemu mati tak tinggal bukang pala nadai. Reti nya endang sigi amat dikachau munsuh. Nyadi nyu enda liat ati bala sida baja tu tadi ari nya sida baja tu ka mega begiga ke orang ke ngachau kini ke tunga pia ne ko. Nyadi kenu ko cherita baka nya mega bala sida baja tu lalu begiga ke orang nya napat ke bekau utai ke udah nyadi kenu ko cherita. Bulih meh sida baja tu kenu ko mujur meh sida iya bulih menua tiga iko baka nya orang ke bejalai baka nya ga orang ke Betemu sebelah babas tauka orang ke ba langkau umai maya sida ke begiga nya ga orang ke laban sida bulih sida baja tu. Nyadi nyau bisi meniga kali sida baja tu ke udah ngereja utai ke beketo. Dia meh sida tu pulai baru ngagai Kepuas udah mujur meh sida iya ke nulung mantu bala sida ke diau ba rumah Radin nya kenu ke. Radin nyadi tuai rumah sida kia. Nyadi pia mega bala ke ari Lubok Antu pan mulai kediri ngagai menua sida iya empu, menua asal sida ba bukai menua menua baru sida iya meh sida entu bela ari Kepuas magang suba pulai kia. Nyadi Demong agi tinggal ba laban Demong tu ke nyudah bebini ba. Batang Rajang agi ba rumah sida Radin dia, sida Bugat, sida Batak dia begulai dia kenu ko cherita. Nyadi nyau bisi betaun udah nya datai baru Demong madah ka berita bekenya baru pemulai kita suba akih unggal balat nal kami dia dikachau orang. Angka orang nyakap bebalas meh ko jaku kitai suba angka suda nya ketemu badu tang pemulai kita suba nyau nyadi baru nyu mayuh agi kami dia depupuk orang sebuti kena dalah ke orang derumah. Enti dalah ke orang derumah da pelaba ka aku nadai tu ambih meh kami nya laban nadai ga orang ke nyengala tauka dikarap enggau ba kami dia enti nyu selalu depupuk orang baka nya. Tegal kering pentua enti dipupuk orang baka nya enda menyamai tak enti tak bepantap sekali ngalah ke rumah. Angka bayak agi ulih kitai besaup. Nya enti orang nyu tubuh lima enam mupuk dek tubuh siko maya dek ke kumai maya dek ke nyumpit semua dini dek nyamai lebuh orang deh. Baka nya ku orang balat ngereja kami ke diatu. Nyu balat agi ari sebedau kita ke datai suba. Pia deh ko Demong ga becerita baru. Nyadi meda baka nya kenu ku ita. Laban baja tu endang sigi amat rengkal iya mangah nyu kasih amat iya. Angka bisi baka ku jaku Melayu petalian sida nya. Angka betunggal baka nya kini sida Demong enggau sida baja tu. Ari nya baja tu tadi enda puas ati meda utai ke baka nya. Dia mia nya tadi lalu ngemai bala sida. Suka sida jambai nya baru kenu ko. Nyadi sekali tu iya enda ngemai orang ke ari luba antu nya laban ke engka nya ke berumban engka nya dikelaung ke sida iya kini bala ke ba luba antu nya. Nyadi sida iya nyampau diri ukai sida tiga nya aja nyadi disebut kitai nama sida tiga nya ngenatai ke diri empu seretai enggau demung baru sida iya pulai ke. Mansang ke Batang Rajang ke kenu ko cherita. Nyadi bangat tenda jera meh munsuh tu. Pia deh ko. Sida nya tadi. Nyadi sida iya ke bejalai datai ba Batang Rajang din beri kita jampat tu deh. Datai sida ba Batang Rajang din dia meh baja tu tadi lalu ngemai bala ari rumah Radin nya. Bala sida Bugat, bala sida Bata enggau bala ke bukai. Tak ngaga kayau besai sekali. Enda jera sida iya enti enda gaga pekenya, enti dipupuk. Tak dalah kitai dini menua sida giga pia deh ko baja. Amat orang kering tu enda entu ka ngalau-ngalau utai. Pama baja tu suba kenu ko cherita. Nya nama deh tak digiga sida iya amat temu menya. Tunga ke menua sida kin lalu dekayau sida iya kenu ko cherita amat tak sebuah rumah lingkup laban sida baja tu. Nyadi udah sebuah rumah nya lingkup kenu ko cherita ambih meh sebuah rumah nya sida iya mulai kediri mujur deh sida tu kenya enggau sida iya. Enti enda bekenya enda jera agi ka sida iya ngachau pia deh ko. Nyadi kenu ko cherita. Pulai sida iya udah ngalahka rumah sebuah enti tadi agi pulai ba sida Radin dia empai sida tu pulai ke ngagai Kepuas kenu ko. Laban takut ke bisi orang ngachau baka nya baru deh kenu ko cherita. Nyadi pia mega udah sida tu ke mujur ngalahka rumah sebuah tadi. Enda lama udah nya, agi bisi ga orang sida ke dia dipupuk orang nya. Dipupuk apu. Amat kini tunga menua munsuh tu. Tang bangat enda jera. Udah ambih sebuah rumah nya, kumbai tak badu agi ga. Pia deka baja enta deh. Eh. Mupuk baru, giga baru nya. Agi bisi nya kulu ke enggi. Pia deka baja. Sida tu ka minta ajar tu deh. Pia deh ko baja tembu ke sekali eh. Enti enda ditemu ke kitai. Beketu meh dipupuk iya belama kitai. Pia deh ko sida baja tu tadi deh kenu ku cherita. Nyadi maya nya baja suka jambai kenu ku cherita begulai enggau bala sida ke sigi lama ba Batang Rajang dia. Nyadi maya nya sida iya amat ngiga kini ke tunga menua munsuh nya tadi. Temu sida iya laban dulu agi ari nya sida bisi udah ngalahka rumah munsuh ke sebuah deh. Nyadi pintar amat munsuh tu kenu ku cherita. Sida iya tu tadi enda ba rumah dia laban rumah sebuah tu udah ambih laban laban sida baja suba sida iya ngipa enda ba rumah sida iya empu endang sigi semampai ngipa ba langkau pemansuh sida iya belama kenu ku cherita nya. Nyadi sida ke ngipa ba langkau pemansuh ba utai ke enggai nyadi amat amat. Nyadi ba endur nya utai udah detan ke sida iya baka kayu udah disedia ke nganti ke ngerebah ke aja. Pia mega peti-peti udah detan peti-peti dek nemu utai tajam-tajam nya gaga orang ukai ngena ukai ngena besi ukai ngena sangkuh deh endang sigi peti baka nya. Utai udah detan sedia sida magang nya laban sida tu nemu munsuh enti berani endang sigi ngiga sida baru sigi nengah tu. Pia deka runding bala munsuh nya tadi kenu ko cherita amat. Kitai ke nemu baja tu suba endang sigi orang ke mangah kering iya ga tegal baja tu. Tang aku enda nemu baja tu tegal tulang makai asi ke bekeni ke nama iya endang sigi berani endang sigi amat kering ngumba kerangkal baja tu suba. Nyadi sida baja ngiga munsuh nya. Kenu ko cherita sida iya udah ngilah rumah ke udah dalah sida dulu suba. Sida ai majak ke pejalai diri laban temu sida sigi agi kulu kin agi menua munsuh. Tang sida iya empai bisi meda tanda-tanda rumah orang ke semak enggau nya nyadi sida iya majak ke pejalai diri. Nyadi tak benung sida iya bejalai kenu ku cherita munsuh pan udah sedia ngena utai ke sigi pengipa dia. Nyadi kayu derebah ke orang iya batu ke patut dibelat-belat ke macam meh. Peti magang nya ke mangka sida nyadi kenu ku cherita maya nya baja tu angka kena peti bala ke bukai mayuh tingang kayu mayuh endar sida iya mati kenu ku cherita. Nyadi enda mujur sida iya ka ngalah ke rumah kedua kali tu tu ka ngiga rumah tu kenu ku cherita. Nyadi demung mati baja mati. Sida suka mati nyadi jambai aja ke agi idup maya nya kenu ku cherita bala sida iya. Nyadi pia mega bala sida ke dulu-dulu suba deh mayuh mati sertai enggau laban baja tu kebuah iya mati tu iya dulu iya ngulu ku orang nyadi sida jambai tu angkat dudi deh laban baja tu endang sigi orang ke dikarap kenu ku cherita. Nyadi maya nya. Nikal sida iya enda nyadi. Nikal laban madahka pengawa nya enda mujur meh, kenu ko cherita. Nyadi maya sida ke nikal, Jambai tu tadi lalu ngemai berita nya pulai ngagai Kepuas kin madahka Baja, Suka enggau bala ke bukai ke enggau suba ambih mati. Demung pan iya ke selalu mai berita kitu udah mati. Nyadi aku tu aja ke agi idup iya ke sertai kin maya nya. Pia deh ko Jambai nya. Nyadi pulai iya tu tadi ngagai menua iya ngemai berita nya datai ba menua sida din. Naka meh penusah ati nyelung deh. Anak iya maya nya kenu ku cherita bisi baru bebelas taun 12 13 taun ku nya bisi anak iya nya tadi. Eh 12 10 taun kenu ku cherita bisi dalam 10 taun 10 enggau 11 maya apai nya ke mati deh baja nya mati bedindang bisi 10 tauka 11 taun kenu ko. Nyadi nyelung tu tadi tak enggai badu-badu nyabak. Nyu kasih meh sida dia meda pendiau nyelung anak ke benung mekang empai ulih bekerja. Nyadi anak iya nya tadi agi beguna andal ke apai indai kena ngajar ngidup kediri. Kenu ku cherita tang kati ku enggau apai udah mati iya idup enggau indai aja. Nyelung tu suba ukai orang ke jai gamal nya meh jadi enggau baja nya laban baja tu orang ke kering deh kenu cherita. Taja pia udah beranak ke. Bedindang nya. Nyadi nyelung tu agi bajik. Nyadi nyau bisi setaun meh tauka 2 taun Baja nya udah mati dia meh siko orang ke datai ari tu ari ari Kanyau siko tu kenu ko. Kanyau aku enda nemu menua ba tu Kanyau nemu nya sama enggau kepuah nemu nya enda laban kitai enda nemu aku tu enda nemu utai kin laban tu becerita aja. Lalu nemuai ngagai bejalai ngagai rumah sida nyelung kia kenu ko cerita. Nyadi iya nya lalu nundi nyelung. Nyadi nyelung tu enggai meh empai nadai ati ka belaki tang mia alah laban tuai rumah sida iya dia ngasuh iya belaki enggai ke nadai enggau iya nupi bedindang nya. Laban bedindang nya agi beguna andal ke orang ke ngiring ngembing tauka ngajar ba semua pengawa. Pia deh ko tuai rumah nya bejaku enggau nyelung tadi. Nyau kepuas iya ka meh nyelung. Kenu ku cherita nyadi maya orang nya ke jadi enggau nyelung endang sigi manah amat iya enggau anak nyelung iya ke nama bedindang nya. Nyadi nyau bisi menua 3 taun udah jadi enggau nya. Nyadi maya nya umur bedindang bisi nya baru umur bedindang bisi dalam 13 tauka 14 taun. Apai baru iya nya nyau bisi berubah enda manah enggau iya. Kadang-kadang kenu ku cherita enti nyelung nya nadai dia tenda dikibuh ke iya bedindang nya jai ulah enggau bedindang nya kenu ku cherita. Tak terubah jadi enggau nyelung nya aja iya ke manah. Nyadi apai baru iya tu benama Sigau kenu ku. Jai nya enggau bedindang deh. Kadang-kadang bedindang tu malam deburu ngerari kediri ke bedindang. Laban ngasai kediri alah meh deburu apai ku nya lari enggai ngelaban iya ga agi nembiak deh kati ku iya ka ngelaban Sigau tu ga umbah iya ga rangkal Sigau tu suba deh kenu ku cherita. Nyadi nyelung tu. Nyau enda alah telaban ke sigau nya. Enggai meh meda sigau nya ngereja utai baka nya enggau bedindang tang kati ku enggau iya nyau takut meda sigau nya laban sigau tu nyau lain ne ubah nyau majak jai enggau bedindang. Ukai jai enggau bedindang aja enti nyelung tu ngelaban tauka ngerara lebuh iya jai enggau bedindang nya nyelung pen laban iya. Nyadi sida serumah bukai enda memunyi. Laban kebuah enda memunyi kenu ko cherita sida serumah bukai nya angka laya diri sebilik enda nemu engka ni laya laban batu tungko nemu besengki pia deh ko. Nadai sida nyadang runding sigau tu bekeni deh. Nyadi nyau ke puas puas kenu ko cherita si bedindang tu deburu. Sigau nya belama. Tiap iya bekerakal enggau bedindang endang sigi deburu enda ngira siang tauka malam. Nyadi nyelung tu nyabak meh. Meda iya tak muru anak iya anak dulu iya deh. Anak dulu nyelung tu nya bedindang tadi. Sigau tu tadi enda lari ngagai sida serumah kiya tang lari ke tanah. Enda temu kini ke tunga. Kenu ku cherita. Nyau kepuas iya baka nya. Angka bai ati kelalu tusah nadai entu berati ke jalai sigau tu ke ngerari kediri. Sekali meh kenu ku cherita sigau tu tak labuh ngagai lubang gua. Enda temu kini ke tunga sigau tu rari tadi deh. Tang labuh ngagai lubang gua sekali meh telabuh kin tak luput ngeleda iya ari luput. Ka angkat mulai ke ngiga jalai enda nemu petang lubang gua engka nya kalu dalam tang dia mia tadi ka mulai kediri ka mansut kediri lalu enda ulih nyadi nama meh rapal meh tudah sigau nya dalam lubang gua nya kenu ku cherita. Chelap meh nya dia ke diau dia enda ulih pansut nadai metu pia deh ku iya. Mati tu utai ke dempa nadai ukai enti baka dia ba tanah ngapa deh bisi meh utai ke tau dempa sebelah babas lubang gua ni nama utai ke tau dempa deh. Nya nyadi kenu ku cherita Sigau nya keka mansut dempu orang nya bekeni ku ka mansut enda nemu jalai pansut. Man nembiak baru bebelas taun ke nya lalu enda nemu bekeni ka mansut kediri. Nyadi nyelung tu tadi. Meda anak iya ke nadai datai kenu ku cherita iya penyabak enggau bangkung leka mata iya nyabak ke bedindang ke nadai mulai kediri kini metunga bedindang tu pia deh ko. Nyadi sida serumah iya pan dipadah nyelung bai ngiga bedindang nya kenu ku cherita. Aaa enggau magang sida serumah begiga. Nyadi kenu ko cherita laban nya udah menua tiga malam. Bedindang ke nadai datai nadai pulai Sigau nya pen enggau ngiga. Tang utai ke ba runding Sigau mensia tu ke ngachau aku ke diau ditu. Pia deh ko. Enti iya aku dulu tetemu ke bedindang nya sigi aku bunuh bedindang nya. Nadai guna iya tu ke ngenyai kerita aku. Nyu deh tusi belaya enggau aku iya ke rari nyu nadai temu beketu. Pia deh ko runding Sigau tadi nya. Sigau nya pen jai ga enggau bedindang. Kenu ko cherita apai tiri iya nya jai enggau iya jadi enggau indai iya peda enti kitai. Enggai ke anak orang anang jadi enggau indai orang ga kitai enda pia ku ita. Terubah ngulih ke nyelung aja iya ke manah. Ukai enda nemu nyelung nya bisi anak dulu. Nyadi kenu ku cherita bendar meh sida iya begiga nyau sehari hari nyau selemai lemai hari malam nadai meh nemu ngiga ne malam sida ke mulai kediri. Nyadi bedindang lalu enda temu. Kasih meh bedindang tu lalu enda temu sida iya. Tang jam kitai ke nyau deh dulu temu kitai. Ninga aaa cherita bedindang ba tusun ke satu deleka aku naka tu. Nyadi tusun kedua dinga kitai baru aaa pegila. Enti empai bisi cherita bukai deh kenatai ka aku ba channel tu engka aku nampung cherita bedindang tu baru kini lemai legi enti ku bisi hari tang enti orang ke deh telepon ku nya kemari bisi tampung cherita nyelang nyadi aku nguji. Becherita ke nyelang nya laban orang ke ngempu cherita nya madah ke aku cherita nya kemari pan diberi orang ngagai iya ukai iya ke empu nyadi iya meri ngagai aku nyadi nya iya nganti orang nyin ke meri iya cherita nya nanya orang nyin dulu bisi ke nadai cherita nyelang enti iya bisi iya meri ngagai aku lah ku iya nyadi nya iya ka lama mimit. Aku peda nemu nganti pemutus ari sida nya. Nyadi anti aja, anti nadai aku nampung tu baru legi. Aaa nya aja aku. Aaa terima kasih ngagai bala kita ke bisi duduk ba ruai aku ria. Nyadi arap ke kita teperindang. Tuhan merekat kitai semua. Nya aja. Terima kasih peninga.